Hello bayap song bahay tong mai norok kha khalai norok jotono kaham tong na hanai channel ko tol phaikan ke subscribe phe all os lakhana di haki bayap song jeng jotono saimano chini bubagra tabu phano kaijak ko tei tangi kaijak tei bubagra bufru kaijaknai phaidi tinini o video ni bisingti jeng saimalai nai haki bayap song jeng bo chini bubagra no bel laikina hamjoka hayadiba haifana jeng bo chini bubagra no korok nike eba moharani bai kenike sing chini tipra sarok nuknani musungo obo chini tipra sarok ni imang hini mano heke bayap song bubagra bufru kaijak no abo taksik jorotei kebo saime ko haifano khayo bubagra bo dakti no kaijak nai hini o mangpili obo agini no mangpili no heke bayap song o bukuk jek bubagra bai kabang ma jaga no photo bujak tongo obo chini moharani de ngim anno tei jodi no obo chini moharani hinke tei bubagra bai bo bufru kaijak no sungmung asaijak heke bayap song jeng jotono chini bubagra no khorok nike kai bo nukung kharinani muchungo jeng tipra sarok ungoi jeng jotono bubagra no kaijak denen muchungo haike bini bo jorabo thangruk tei chini dofano nai bo tongo haike bobo bini nok nukung khanani nani jora sokpaika haike bayap song norok tamo hin please comment khai sadi tei bubagra no norok dakti de kainani muchungjak tei norok ni opinion sadi tei tamo khlainani musung haike bayap song video no poilani hoite pai thak jora nai to mabeli belai khe hambai so video no chacha khe like khaidi comment khaidi tei share khaina tapok di hambai jotono no haino hai next video malai phinai so next video tamo no nai please comment khaisana tapok di hambai jotono no haino hai next video malai phinai so bye jotono kaham kurung tong di tata